Ond na, war y teg, mae'n ddosbarth da gen i'n dechrau gyda'r Ebolion Ebolesi ag adfeirch eto yn rhannu fan hyn. Mae hyn, mae'n rhaid ddeud, yn adran heriol eto, achos y mathau a teipiau gwahanol o'r ceffylau yn Ebolesi Lliw, achos mae pob math, mae teip mwy traddodiadol yn gryfach a mwy asgwrn a bacsiau, ffeddau fel maen nhw'n deud yn Saesneg, ac hefyd a rhai mwy ar teip marchogaeth hefyd. So mae'n heriol i'n beirniad ni wrth gwrs, Emma Rhys. Emma Rhys wedi cael dipyn o lwyddiant dros y blynydde o Llanllir, wrth ddim yn bell o fan hyn, yn Llandrindod Wales. So oedd ei mami wedi cadw ceffylau ers yn ifanc iawn, ac fuodd hi yn dechrau marchogaeth pan yn 3 mlwydd oed, ac wedi bod yn profiadol iawn, a wedi ennill dipyn hefyd. Mi enillodd i'r Sioe Frenhinol, mi oedd hi'n bencampwr, brif bencampwr marchogaeth yma yn yr haf. Felly, gyda'r beirniad, Mrs Emma Rhys, fi'n credu falle bod hi werth i ni weid ychydig bach o'i stori, achos mae yna dipyn o stori gyda, dwi ddim wedi bod yn hwylus, ac fe wedodd y doctor bod ganddi gancer a bod pethau ddim yn edrych yn dda iawn, ond mae wedi dod drosto, ac mae hi hunan yn gweud mae'r ceffylau sydd wedi rhoi'r nerth yna iddi gario ymlaen. Ers i Emma bod yn sâl, mae wedi bod yn agored iawn ar ei gyfryngau cymdeithasol ynglyn â hyn mae wedi bod trwyddi, a mae dal wedi cystadlu bod efo'r ceffylau a hefo gwen hefyd chwarae teg iddi, yn arbennig iawn. Ac mae'r sioe lleol yn ganolbarth Cymru yn lwcus iawn ohoni, achos mae'n cefnogi'n dda iawn to. Mae'n dod at y sioe ac yn cystadlu, ac yn dod allan dreiler neu lori o gyfylau. Ydy ddi. Felly, gyda yr adran yma, yr ceffylau a merlod lliw, 2 ddosbarth fydd, achos i ni wedi gallu mwynhau 4 dosbarth yn yr adrannau cynta, ond 2 ddosbarth gan bod nhw'n gymysg. Gan bod nhw'n gymysg, felly mae'r just rhai i'r swclod ac i'r rhai blwyddau. Dwi'n meddwl bod o'n wneud mwy o spectacle ar y dosbarth hefyd, bod mae'n gymysgedd o'r teipiau, y teip traddodiadol a'r teip marchogaeth hefyd. Ac mae'r ceffylau lliw wedi dod yn hynod o boblogaidd dros y flynyddoedd dwytha, ac y ceffyl lliw dda yn gallu mynd am arian mawr. Sôn am lliw, i ni'n clywed am yr piebald a'r skewbald. Beth yw'r gwahaniaethau? Mae piebald yn un sydd yn ddu a gwyn, a skewbald yn un sydd yn frown ac yn gwyn. Ac mae'n bosib weithiau cael fatha tricolour, a dyn ni'n gweld ar y sgrin fan hyn, mae yna un, be maen nhw'n galw falle mwy y lemon yn white, bach yn lliw wahanol. Ac efe Beth Simons. Beth Simons. O'n i'n meddwl Beth sydd yn rhan o'r tîm sylwebu yn y sioe yn yr haf. Yw wedi dod fyny o eitha isel i lawr y llinell. Dyma beth sy'n neud hyn yn gyffroes yn dydyn. Yn Mae'r newidiadau. Brampton the Gambler. Will Perrins yn dangos ar ran i bartner o. Nicole Wayman yn drydydd. Ond o'n i os fydd Mrs Emma Rhys sy'n beirniadu adran y ceffylau y merlod lliw yn stico gyda'r penderfyniad ar ôl wneud tipyn o newidiaeth reit ar y funud ola. Mae'n chwarae teg, mae'n debyg bod hi heb fod ofn y newid i feddwl ac i wobrwyo'r ceffylau sydd falle weithiau, neu lle mae wedi wisio neu wedi sylwi ar rhywbeth. So chwarae teg, mae wedi newid y drefn dipyn yma'n hyn. Dyna'r 3 2-1-7-9 yn bedwerydd. Esther o Eskimo Joe. Megan Sweeting. Wel, dyma nhw ar buddigwyr yn adran i'r ceffylau lliw.
A'r trydydd o swydd Efrog, wy'n credu. Brampton the Gambler. Wrth y march Bradley Field Murphy's Law, allan o Betty o Brampton. Ac ai fel hyn fydd hi'n aros gyda'r cynta, yr ail a'r trydydd. Dyma'r rhai sy'n ar y brig ar hyn o bryd. Os na newidiaeth eto, nagos. Mae gen y beirniad perffaith hawl i newid i feddwl. Wrth gwrs, ac nesu'r het na gael ei ddiosg. Mrs Ebolesi nawr, dal i drafod gyda'r steward yn edrych yn hyfryd os gael weid. Hynod o smart ydi chot. Ydi. Wel, dyma gosglymet. Fe nath i aros yn pen draw. Maes y gollen Mayhem yn eiddo i Claire Edwards. Yn cipio y wobr gynta ac yn amlwg yn dipyn o ffefryn gyda'r gynulleidfa sydd yma ynghylch y ceffylau a'r brynhawn di llun. The win goes to number 2160. Maes y gollen Mayhem, bred and exhibited by Claire Edwards. The second prize goes to number 2182, Megan Williams's Steppers Jupiter. The third rosette is awarded to number 2181. I will just talk to him Paul first. Wayman's Brampton the Gambler. Yeah, you speak Welsh? No, I don't. No, it's fine. Fourth prize goes to 2179, Eskimo Joe. Well, a big congratulations. That was a great class to win. What a whopper. Oh, thank you very much. The fifth prize isn't it, today? Well, the Maes y Gollen colours, you've had a bit of success here in the fair in previous years. Yeah, we've had a couple of Royal Welsh wins. This is by Royal Welsh winning stallion. Sixth prize goes to Jim out of a Welsh Court Mare, so really pleased. Oliver Twist. A worthy winner, definitely. Llongyfarchiadau mawr. Thank you very much indeed. Diolch. Dyna ni Mike Edwards wedi wneud gwaith gwych yn tywys Maes y Gollen Mayhem ar ran y perchenog Claire Edwards. A'r wobr gynta, y ceffylau a merlod lliw yn mynd i Sir Benfro, llon gyfarchiadau mowr iawn. Followed on by the third placed 2181 Brampton the Gambler. That is owned by Nicole Wayman. That concludes the first class in the coloured horse and pony section here this afternoon.